Oh, aphrangsi kardom pajirlo kadokave aphan tame. Adap keme kardom pajirlo. Lasi nelitum ladak Puthuri, mate ladak Harmoti Killing arong, dei. Harmoti Killing arong pen nelitum nangbar-iklo. Non nelitum pali-ikpo lake Rongmongve. Balijuri pu men dei. Oh, Rongmongve Balijuri along si nelitum pali-ikpo. Oh, neli aphrang. Jo. Neli aphrangsi do-iklo. Non dam-ikbomlo. Anke non nelitum do lake. Lapu kai. To nangli pen. Neli. Oh, kardom, alangli akehai Jonasi Rongphar aphan ta choro parpiklo, bangso kachesong along ansose ardi nangpidun thek apot, lapen neli kadokave nangli followers atum abang thang atum abang lahenlo. Ilitum non apor itum khei longri ilitum kesung thektik aporlo, lasi nanglitum sitame labangso akachesong kopi aput athesi lapu-an set la-an ajak keding keng pen kedam nang ma pu akachesong kopi athelo pu nanglitum labang nangmunthidun pamitha. La kachesong nangkok lahenlo, Karbi Anglong Council along la separate voter list kaselamledet ajoine keche kebe hong pen kevang keche kebe akhei atum ongdung dak aron re pen vote nangjokdun longloklo. Laso ajoine ilitum dak non abangke keche kebe akhei atum si pirthe council abar ta ke latum si kelong ong naklo lapen ilitum Inglongso akhei atum ke ilitum chetangte lapusi itum chetangte dorde puphe si lasonsi donanglo, lasi ilitum akhei abangke keduk kesung non anta chingtang nangbomlo. Lasi labangso aron re pen latum aphan vote kepajok longlok pen, lasi nelitum ahin pen kachesong abangke lalo, aron re pen la vote nangjokdun long amen an abangke ingthan lo nangpo, ilitum Inglongso akhei atum det si dak chejok long nangpo. Lata ilitum aron pen, aron ateng pen. Rongmongve an nelitum vang-ikbomlo, lasi pini arni an abangke days 72 days lo, lasi lason athaksi jongsi plengplelang pulotangte, chunchelang pulotangte angko nelitum lapuson si dambompo, dambompo, Nijang Karbi Anglong kepasang-ik-etlo atok ano Karbi Anglong, nonke lapu Nihang Karbi Anglong, dei, East Karbi Anglong abang asapso tangte chelang, lasi lapu tame ketang si ke-onglo kaphuri, mate la kahumri dam adim hedi, la nelitum la keng pen kedam, damjap adim si ke-onglo. Lason athaksi labangso kachesong along pi apotsi keng pen dam nangkok ma pu alam si ke mo neli aphrang jong akhei tame thanponlo, lasi keche kebe aso aphan voter list pen kangthanji pu ajoine si nelitum chesong-iklo, la keng pen kedam kachesong angdeng masi nelitum teng-iklo.